Agkatanda kayong balikdan nyo lapamo, rengke kayong pilubluban, balikdan tala rengke katang sarili, kaniting kauransan, o ba't di natang takaya kete. O da chuta mo kete. Nanin nadala tamo ka rengke katang puso. Ting kayong adwan, atin tang panalangin, atin takayang buring kingapong Ginoo. O mi paindalang ka mo ulim piyestang ini, makipamiesta ka rin yan, chuka kete. O da chuta mo kini, naning adwan tamo, naning burita mo kingapong Ginoo. Please all kneel as we pray the Oratio Imperata for peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders, for we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hope in you, seeking your forgiveness and mercy. For the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calunsod, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya payabak po kay kayungan, ingki akatampong paring magmisay, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez.
Kilagyonig paning anak, ang paning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yeso Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning banal nga Espiritu manatili kaya kayangan. At keka antimurin. Pakamalan kong kapatad, pasibayo po ing Diyos ang malugod kaya katamo, inaus na katamo, at ikayo itamo, mintata keti, peki batantamo ing aus na ning Diyos. Bata mo pong makirandam, karingkeyang amano, ababye-bye alananga, at tanggapan tayo ing keyang kakamal-kamala na katawan at daya. Kaniting Santa Misa, ipangaditala po ring eganaganang mesalantaking bagyo, dingalantok nangan, dingalangapangan, ding masisiralo, ding mga mate, pauliniting milabas abangyo. Antimurin po pangaditala ring eganaganang sinaw kaya katamo. Ding eganaganang sinaw king restoration works na ning kaya katamong pisamban maragul. At bang kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, pasibayo kimbipnong kapakumbaban, si siyang tamang kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, anak ng David, pakaluluan mo kami. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo Jesus, sala ning yato, bustan mong manakit keng pasibayo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, ayasahan ming giyag, pagkaluban mo keng malalam ang kasalpantayanan, kalupa ng Bartimeo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos amayo paing totoo pakaluluhan ng katamo, at king pang patawad daring kasalanan tamo, idala na katasana king bie alananggang. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. Kapurian keka, O Diyos, atig paning Ginoong Jesucristo, alang sikanan para king kayapan, aem magmula king kekang kasunduan. At alang pangakong panenayan ayena, inalok ning lugod mo. Pasignangan mo ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan. At ipagkaloob mo kaya kami ing lugod tupad king kekang kautusan. Itiyadon mi keka king kapamilataning Ginoong Jesukristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alananggan. Amen. Pamamasang iba't kay libro ng Propeta Jeremias. Nga naning Ginoo, dalit kayong masaya para King Israel, impe kamaragul dili karem bansa. Dalit kayo karen kantaning kayaryan. Linigtas nala ng ginuring memalena, kinapos nala risablang mitagan. Yuli ko lang ibat kay morting labwad at tipunan ibat karing sikoti ning yato. Datang la kaya berading bulag at pile, ding mabuktot at ding malapit ng mga anak. Mulila anting metong amaragul abansa. Kikyak lang datang din taong kanakong pinili, manalangin la kabang kakulang tataryan. Taryan ko la karing sibuling danum, karing patag adalan bang elam misakab. Uling antikong tatang para King Israel at i-Ephraim yaing kanakong pangane. Ingamano ninggin. Salamat, King Diyos. Inyong binalik na kami ng Ginoo, King Jerusalem. Bala mo, maninap mo, sasagakgak kami at daralit King Tula. Kanita ngarang mga mano ring bansang menakit ing dapat ning ginukarela binang makapagmulala tuneping makapagmulala ing dapat na parakya kami mesaya kaming emonano. Minawa ke sanang pasibayo o Ginoo, anting danom mababye ning uran, karing mga langing ilog, detang menangis inyang tatanmla,
sukat lang magsaya, ngening pupupula. Detang tatangis kabang daralanda, imbining itanamda, magbalik lang daralit kintula, kabang sa sakara, ingkarelang popol. Pamamasang ibot, king sulat karing Hebreo. Imbalang mata sa saserdote, mapipiliyo, iba't karing kalupan ng tao, at mitulduan niyang sumuyo king Diyos para karela. Midadawi niyang ayin at sakripisyo para karing kasalanan. Antinaning niya mismo, at inyang miyayaliwang Kenan, malyariyang makirame, karing alambalo, at karing milisya king dalan. Pauli na ning ya mismo may nayo, kailangan niya namang midawon sakripisyo, emo para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman karing sarili ng kasalanan. Indangalan amaging matas a saserdote, namalyaring kwanan ning ninuman, king sarili namong kaburian. In Diyos, ing mamawos kiyo, antimo ing pangayawos ng Aaron. Makanyan mo naman, Kristo, nabinye king sarili no ing dangalan, maging matas sa saserdote, nune tinggap na itiking Diyos, as sinabi kayo, ika ing kanakong anak, kingaldoyti, meging igpa mo ko. Sasabyan na naman kingaliwandake ning kasulatan, maging saserdote ka kapilanman, agpang king pangasaserdote ng Melchizedek. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Yesu Kristong kiyakatang talapagligtas, pinawi na ng kamatayan, at pigdala na katang biye kapamilataning kayang ebanghelyo. Ginoo, manatiliya kaya kayo, At keka antimurin. pamamasa king mayap abalitang agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo.
Inyang mamako ni Jericho, Jesus, kambera ding alagad na ampon ding dakal a tao, ing metong alalaking bulag, Bartimeo, ay anak ng Timeo, makaluklukyang magpalimos, lelena ning dalan. Inyang dimdam na King Jesus ning Nazaret lalabas siya, migmulayang kinulisak nga na, Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Binawal dering dakala at inutos ta king manahimik ya. Dapat lalo ng sikan, ing siwala na nga na, anak ng David, malunos ka kanako. Tinok nang ni Jesus at sinabi na, awsan niya. Inya inaus de in bulag. Magsaya ka, ngara kayo. Talakad ka, uling payaws na ka. Belug sene ning bulag ing kayang balabal. Paluksuyang tinalakad at linapit siya kang Jesus. Kitang ng Jesus kayo, nano'y burimong daptan ko keka, nga nang may kibat ning bulag. Maestro, buri ko, manakit ko sanang pasibayo. Nga ng Jesus, dali makona ka, uli na ning kasalpantayanan mo, kinayak ka. Kanita mo rin may nakit siya, at tikyan ni Jesus, king dalan. Pakamalang kong kapatid, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po, kakayangan. Good morning po, Among. Dakal po salamat, agyang pang masungiting panahon at yuko po keti. O yan po yung masanteng, eh? Dahil nga liwarugo, muran mong bagya, eno simba, manyaman natayong matudtud. E po bali, agyang pong masungiting panahon, aliwa mo sana'y kayong masungit. Amen. Nang misa na akong masungit ko. Lawan tayo po mumunang diling first reading. Ing Diyos, potang mi kasalaya ing kayang balayan, may parusan niya po. Inyapin miyay liwanong sinakop karing Israelita. Pero agyam pa pong mipaparusan la rin ang pinili na ning Diyos. Ing Diyos po yung gawang paralan. Tipuna nung pasibayo nga na king first reading, nga na po ding datang lang kaya bera ding bulag at pile, ding mabuktot at ding malapit ng manganak, muli lang anting metong amaragol abansa. Kay ba't na pong may kasala, king Diyos, may parusan lang at magdusa lang. Pero ang Diyos, gaway ang paralan para apapagbalikan o din kayang piniling balayan. King second reading in Diyos, Jesus metong yang matas a sacerdote, inayin na po tinaunin kayang sariling biye, at itang kayang kamatayan para karing kakatamong kasalanan, itamo po ngening mamupol, inyapin darawon tayong Santa Misa, itamo ngening titipunan na ning Diyos. Mikakasala tamo at intamong agawang kasalanan laban king Diyos at laban karing kaparang tao. Pero lawen niyo po, kalupa daring Israelita, in Diyos titipunan na lang pasibayo, agyampang mikasalala. Itamo, balang Domingo, titipunan na katamo ning Diyos.
Nya pinachuta po keti, manyawat tamong pakaluluki nga pong Ginoo. Darawon tayong Santa Misa, nung nuka rin in Diyos, pasibayo si Sesen na katamo, king kapamilatanan ng kayang amano, kay ba't po pa ka na nakatamo po? King kapamilatanan ng kayang kakamal-kamalan na katamo at daya. King Ebanghelyong binasa ko po ngeni, at lulang characters, Jesus at ding alagad na, dening kekaldan, the crowds who were following Jesus, at ing katlupuyapin ing bulag, Ibartimeo. So tandaan tala po, Jesus at ding alagad na, dening kekaldan, dening tutuki kang Jesus, at makirandamla, kabang maklakad jay Jesus, kay bat Ibartimeo, ining bulag. So Jesus po papunta ni King Jerusalem, at King Jerusalem, menibatan niya King Jericho, arapan na ng kayang kasakitan at kamatayan. Pero bayo na arapan ng kayang kasakitan at kamatayan, maninto niyang alagad na. At tatandaan niyo po niyang mila pa sa Domingo, dening adwan ng alagad, linapila kang Jesus, at atilang adwan, kaya nano yung adwan da, nanang Jesus, nano ing buriyong adwan kanako. Nano po yung pekibat da, sana po atang miras ka king kekang kayarian, lukluk kami king mingat bamo, bandang wanan at bandang kaili. Bisa kayong maging marangal? Do you want to be great? Then if you want to be great, be the servant of all. They were looking for power, but Jesus was looking for servants. Ulitan ko po. Jesus is not looking for admirers. They were admiring Jesus. But Jesus is not looking for admirers. Jesus is looking for servants, disciples. Anyapin ito yung sinabi na, I came to serve, not to be served, and to offer my own self as a ransom for many. Mayat bus, idahon king biyeko, bakulang at busan, din ke kayong kasalanan. Servant, talasuyo. Nyapin po rin keng gobyerno naning makasulat, public servant. Itamo makanyan muna naman kailangan po nung bisa tamong maging dakila, nung bisa tamong maging marangal, sumuyo tamo. Tukyan tayo, Jesus. At king Ebanghelyong binasa kong ngeni, kabaliktaran ng milyari, nung dening adwa ng alagad, apo pa rin apulo pa rin 10 adwa, they were looking for power. Ngini po kabaliktaran. So Jesus at ding alagad na, dening kekaldan, ampo pa po ining bulag Ibartimeo. So Jesus maglakad yaw. Then pong teachers kanita, kabang maglakad la, tuturo la. Kabang maglakad si Jesus, tuturo ya ka rin tao at ding tao makirandam la. Ala pa pong sound system kanita. O ning kabang makirandam lang, Ibartimeo at yuking kilid na ding dalan, bulag, manakit, makakimot, o ning atin niyang balugbog. Daramdaman na, atin niyang belwan tungkol kang Jesus, na Jesus metong niyang taong maganaka, na Jesus masantingin tuturuna, na Jesus magmilagruya, na Jesus mapamakaluluya, o itapuing timdam na at mitanam kingisip na agyam pa pong nakakit. Ibartimeo uling bulagya, alaya rugong akarapat, magpalimusya a beggar, manaligya mo karing limus. Pero,
alang change of life. Nya istong magpalimus kang alang pamagbayo. Pero Bartimeo agyan pa pong bulagya, daramdaman na ding tao, daramdaman na nala, lalabas si Jesus. At anyang mitulid si Jesus, kaya ginulisak siya, Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Nano pong depatan dareng taong tutuki kang Jesus, uling makirandam la. Ngarang sinabi, manahimik ka, binawal dering dakal at inutos na kayong manahimik yan. Manahimik ka, makirandam kami, istorbo ka. Pero nano pong depatan ng Bartimeo, lalo yang ginulisak, lalo nang tinas in boses na. Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Lawin nyo na po, eya tinuknang, balo na ing pag-asa mo, Jesus. Atin kening isip na metong muing kailangan ko bang kanita kumayap ko yapin Jesus. Inyapin po gyang pang binawal dering tao. Nanong depatana lalo ng peka si kaning boses na kinulisak yun. At Jesus dimdam ni. Sumagid na po ning dakalataw, Jesus makirandam yan. Nanong sinabi ng Jesus, awsan niya. Awsan niya. Itamongan po pakiramdaman na katang Jesus. Balo na yung kayadwanan niyo, balo na po yung pangadiyo, potang at suko keti makirandam niya yung kakatamang Ginoo. Kaibat na nita detang taong babawal kayo. The people who were trying to stop him, now, Jesus ilaring ginamit na, awsan niya, kayong mamawal tayo, awsan niya, ginamit no rin yung babawal kayo, detang mamawal kayo, ila mismong tinubod na, awsan niya, call him, at ila po ring minamos kayo. Linapit lang kayo, nanong sinabi ra kayo, magsaya ka, talakad ka, uling payaws na ka. Detang mag-discourage kayo, ila ring mag-encourage ngeni kayo. Po? Anyapin itamo po ngeni, kayo makirandam kayo. Kaibat yung mekirandam mekad ating sisimba karing katubaleyo. Ating sisimba karing kayong siping bale. Ating king makapaligid kayo kayo mintako keti dapot atin mapilan amelakwan king bale. At makanyan muna naman ing gagawa na ning Ginoo. Kaibat na ning Santa Misa, awsan nyo lang. Kay ba't yung pong sinimba, kayong yening manyawos. Amen? Aliwa mo, kayong makirandam. May kadatimpang kapatad tamo, epa makirandam. May kad manandaman niya tsuking pibale-baleyo, kaya siping bale, ngeni kayong mintaketi, potang kaibat na ning final blessing, kayong ngening manyaos, kalupadarening kekaldanding dakalataw, awsan nye, kayo, manyaos kayo. Aliwa mo po itamo, dapat yung mililigtas. Kailangan dakatamo muna naman ding aliwang tao, inyapin kay batamong sinimba, nanong sabihan ng Jesus, awsan nyo lang, ito kiyo lang. Baloy po niyang damdaman ng Bartimeo ita, nano yung depatana, tinalakad niya nga na, tinalakad niya, belugsene ning bulag, Bartimeo ing kayang balabal. Belugsene, ing balabal po kareng kalulo, kareng bulag, oy tamo po ing pibandyanda,
Oy, tamoing pibanjanda, in balabal na, iarugoy proteksyon na king dimla, in balabal na iapining proteksyon na king Aldo. Oy, tamo, in kayang pibanjan, pero inyang sinabi na rin in kekaldan, awsana ka, nanong gawa na king kayang pibanjan, itamoing pibanjana, belok sene. Pota palang lumapit ka king Ginoo, ating kang balugse. Eye babalugse ng nasawayo. Pota palang inaus na kaning Ginoo, ating kang lakwan, ating kang ilako. Pota nga usa na kaning Ginoo. Nanoing lakota mo? Mekad ing pibanjan, emo pibanjan, ilako mo yung pride, ilako mo yung ketasan, potang awsa na kaning Ginoo. Ating kang gulutan, kalupa na ning bulag, tanda ng tamo po, oy tamoy yung pibanjana, bela bagnepa, ban kanita makikit sa king Ginoo. Itamo po na ning lalakwan tamo, potang sisimbatang. Dengaliwa ela sisimba, uling eda alakwan in karelang obra, eda alakwan in karelang negosyo, eda alakwan in karelang pibanjan, akalingwanda in tunay tamong pibanjan, iyapi ni Kristo, deng aliwa mitatawlila. Pero ini po, inyang dimdam na awsa na kaning Ginoo, linundagya, belabag ning kayang balabal at memulayo linapit sa king Ginoo. E kububalo, bakit makanano yung mekalapit bulag yun? Pero yung kamatutuanan, dening kekaldan, linapit de kang Jesus. Kasanting na po, linapit de kang Jesus. Ikayo po, pilanong alapit yu kang Kristo. Pilanong alapit yu kingapong Ginoo. At hinakong alapit kingapong Ginoo. Meka di nga asawa yu, meka di nga anak yu. O tagalang pati nga asawa yu, mandugo alapit kingapong Ginoo. O tagalang ding anak yu, man alapit kingapong Ginoo. Pilanong alapit yu kingapong Ginoo. Balansi tayo. Dening kekaldan, babawalan de, ining bulag, tuknang ka. Pilanong alawut yu kingapong Ginoo. Pauli tamo, pauli yu, pauli ko. Linaw laki ngapong Ginoo. Dingaliwang tao. Surian tayo pa yung sarili tamo ngayon. Kasanting na, Jesus inaus na katamo, ginamit no rin kekaldan, itamong kagamitan na katamo ngayon, para ausan lang, detang sisimba. Belabang na yung gana-gana, ban kanitang makanlapit sa kan Jesus. Kasanting na, inyang linapit ya, tatayrande, ilangan, linapit lang kang Jesus. Kailangan itangan po, lumapit tamo kaya. Alang malalakwan, alang malalakwan, alang manabi, none, lalapit tala kinapong Ginoo. At anyang karungot na ni face to face na nung sinabi na kitang ng Jesus nga nanay buri mong daptan ko keka in mas importante itang agawa ng Jesus para keng bulag nanay buri mong daptan ko keka mekad ngeni po kukutang ng Jesus nanay buri mong daptan ko keka nano po yung pakibat yu nanay buri yu
Nano'y buri yung gawan ko kaya kayo, kayo po kuko na nakong hining Jesus. Nano'y buri kong daptan ko kaya kayo. Nanong peki ba naning bulag? Buri ko po manakit kong pasibayo. Ban kanita, akit na kayo. Ban kanita po tang manakit ko, mag-obra na ako. Ban kanita po tang manakit ko, enak rugo magpalimos. Bulag ko manatili kong magpalimos, pero alang pa magbayo, king biya ko, magpalimos ko pa mo rin. Nya ginodinan mo kong itasan ng manakit kong pasibayo. Ban kanita, akit na ka, naku magpalimos pasibayo. Tuki na ako kaya kanya pong menakit siya, dali nga na, nanong sinabi na kini, makona ka, uli na ning kasalpantayanan mo, kinayap ka. Kinayap Bartimeo, menakit siya. Inyang menakit siya. Dali nga na, makuna ka. Pero may kuya po, nanong depatana, tinukiya kang Jesus. Tinukiya kang Jesus. Itamo po bulag tamo. Eta naman bulag eh. Aka kita, Jesus. Ho? Uling kinayap ya, sinuyo ya kaya, tikyan eh. Kinayap ya. Tinanggap yung milagro. Kaya kayo po nanunang tinggap yung milagro. Mekat tinanggap tang milagro, aldoldo tatanggap tang milagro, bakit tayo tutukin? O ba't tayo tutukin? Kabang Bartimeo, may salaya matatik yan eh. Tinanggap yung milagro, itamo po aldoldo, tatanggap tang milagro, bakit tayo tutukin? Tutukin tayo? Akakita mo'y milagro, king biyata mo, kagising mo, tinang milagro, may gising ka, at yung pa yung asawa mo, at sula pa rin anak mo, masikang ka pa, pumilagro ita, bakit tayo tutukyan? Tinanggap yung milagro Bartimeo, kaibat na nita, tinukiya, sinuyuya kang Jesus. Sana po makanyaning gawan tam. Aldoldo, tatanggap tamong milagro. Deta sanang milagro nga reta, baywan na katamong king bietam. At bilang tanda ning pamagbayo, tinanggap kang grasya, sumuyo ka kayo. When we serve the Lord, we say, or when we receive miracles, we say thank you. But our thank you is not enough. Potang answered prayers, Ginoo ko, kaganaka mo, Ginoo, tinggap ko'y ngadwan ko. Thank you, Lord. But my dear brothers and sisters, to say thank you is not enough. Gustong tinanggap kang grasya, himala, serve the Lord. When we serve Him, we are just telling Him, thank you, Lord. Ing kakatamong pamanyuyo, iya po'y kapasalamatan tam, kingapong Ginoo. Nyay Bartimeo, ing kayang kapasalamatan, ti kyani, ing Ginoo. Tinukiya kaya. Ginoo, dakal mo salamat. Karingegan na ganang grasyang binye mo kaya kami. Deti sanang grasya, gamitan mila para kaya ka. Tukyanda ka, at suywanda ka. Amen. Ipasyag namong ngayon kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipangmayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo.
Pengagliging upaya ng Banal na Espiritu, mibayit kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuking krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye. Pepayta siya banwo, makaluklok wananin Diyos, pang mayupayang tuto. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bamukum ka rin mabye ang pong menga mate. Sasalpantaya ko king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasubirang mieding mete, at king bie alanangga. Amen. Manalangin tamo kang Jesus, ape pasubliking panimanmaning bulag, ban kambena akit tamo ing pamangailangan daring kakatamong kapatad. Nga tamo pong manalangin, Gino ding matar ring sabla, makalawela kekang mipnong kapanayan. Ginoo ding matawad ring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Gino, lawan mo ring mata ning anak, ami bubuklat kimbi. Lawan mo ring matang mitmong kapanaligan, karing sasalpantaya king kekang paintungol, at katmuan mo king kekang sala, nga tamong manalangin. Ginoo ding matawad ring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Lawan mo ing sayaring mata, biyasang lugod. Lawan mo ring matang milako ningning, paulining sama, ding bigo at nga tamong manalangin. Ginoo ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Lawan mo ring malungkot dang mata, ring daralan kasakitan. Lawan mo ring mata, rangalang biye, ding bulag, at nga tamong manalangin. Ginoo ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Lawan mo ding mata ring alanang pagasang sinuko kimbiye. Lawan mo ing api karing mata, ring manatiling magkapilit, nga tamong manalangin. Ginoo ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Lawan mo ring matang makapiyak karing kaparang tao. Lawan mo ring matarang sasagese kilwa, ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at nga tamong manalangin. Ginoo ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Ngayon po doon tamo ing sarilitang kapagnasan. At nga tamong manalangin. Ginoo ding mataring sabla, makalawela kekang mitmong kapanayan. Ginong Jesus, ibuklat mo ring mata ning kekang balayan, ding karelang gamot, ding karelang puso, banlawan de iting yato, ing lugod, ayan ti ing keka, itingan puwadwan mi, king kapamilatana mo rin Kristong ginumi. Amen. Amen.
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamong dawon, matanggap harapan ng Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapan niya sa ning ginuiting daon, karinggamat mo, kingi kapuri at ikaligayan ng kayalagyo, kingi akatam ka sa plala at ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, idala mo king kayang kaganapan, kilobding pusumi, ing pamakinabang apakisulwan mi kaniting sakramento, manano na sanang iting pamagmasusi, mikabunga karing biyemi, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kaya ka timurin, iyat nayo ring pusuyo, makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karin. O igpa, Diyos King alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ni Yesu Kristong ginumi, kapamilatan ng kayang krus at pamanyubling mebye, kinabos mo kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mo kami king ligaya, ag ginawa ke kaming lahing pinili, banal abalayan, balen ay niwi. Numan ka rin papasyag mila ring mayupaya mong dapat, uling inaus mo kami iba't king karulungduman, banmiras kami king makapagmulala mong sala. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o ikpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparulumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayami dabon kusang lub king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapi, at bepasalamat siya keka. Piraso ni at binyene karingke ang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti kanakong katawan, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka. Binyaning kalis karing kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti. Ikongan minum ko kaniti. Iting kalis ing kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan. Amibubo para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangening gaganakan miyoik pa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo, daraon miyak ya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, lain pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kini kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Mark Anthony at Father John Paul, ding sablang diakono, religyoso at religyosa, at ding sablang tapat, susuyo, king Ginoo. Ganakan mula naman ding kapadadming pepay nawan at maninaing subling miye, at ding sablang miyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimal mong kaburian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, igpang mayupaing tuto, kagom ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abi-abi, may kakapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikantataying panalangin at tiro na ning ginutamo.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming may kabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalik danding kaya kaming kasalanan, nonilawan mo ing kasalpandayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mo pong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kapayapan po. Oining ginutang Jesucristo, ing makaibetune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan, tanggapan tayo uling nuwan na ding mayaws kingapunan ning kordero. Ginoo, e ako matampang tanggap keka, tapot yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
manalangin tamo. O Ginoo, idala mo king kayang kaganapan kilubding puso mi, ing pamakinabang at pakisulwan mi kaniting sakramento, manano na sanang iting pamagmasusi mi kabunga karing biyami, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Luklok kayo po sa guli para karining announcement. Mumuna pong dili, pamisamak ding Santo, year 14. Invite mila po, agyangi kayo, kining pamisabak ding Santo, keng daratang October 30, 2024. Ing registration po magumpisang alunguna ninggat panapod. Atin pong parada karening Santo, ikayo po ing maging santo. Igayak yung sarili yo nung bisa kong makiabe, kareta pong paborito yo pong santo o santa. Akakit ko po keng dalan no karakaldeng magtindang aswang, magtindang maskara makatakot, eyo po pasuluran makatakot ding anak yo, eyo pasurulan demonyo, puwata maging demonyo yapin. Po, pasuluran nyo lahat ang costume da puring banal, santong pong santa. Neng misan manakit ko kareng garden, dakalang cobwebs, miyayaliwa kareng restaurant, ating cotton, po makatakot. Po makanyan ng All Saints Day. Nya All Saints Day. Ding banal parang alantala. At November 1 po atin tamong misa pangaresken ini. So, eyo po pasuluran maskarang demonyo ring anak yo po ta maging demonyo lapin. Ing pasulod yo costume da po ring banal. Po, tadwa magumpisa po keng November 1 hanggang November 30 atin tamong misa para karing kaluguran tamong miyang nabiye, isulat siya po keng sobri, kaibat ibaldog yung lakiatang tumba, kiatang box. Po, kilub na ning pabulan, pangaditala po, ding kakatamong kaluguran na miyang nabiye. Keng All Saints Day, Biyernes at First Friday, yamuna naman po, ding kakatamong misa, abaklangan. Magumpisang 5:30 in the morning, Kapampangan. 7, Kapampangan. 8:30 English at 10 a.m. English po. Sana po simbata mo ng All Saints Day, parang alantala, ding eganaganang banal. Mekad detiring pengarita mo, o kaya kapatid mo, kaya kamaganak. At ken November 1, balang November 1, ing Archdiocese po pag misa milareng Mete Pari, ang pong Madre King Holy Mary Chapel. Magmisa kami po karin kaya bedaring Seminary Fathers, ang po ring Arsobispo tamo, karin King Chapel Holy Mary at 8 a.m. Nung bisa ko pong simba karin kung miranda kayo. Pasalamatan tala ruguring paring migsilbi sinuyo kaya katamo. At potang pasalamatan tala, ing katunayan at parangalan, ing Diyos, ya talagay parangalan tamo at pasalamatan tamo. Ala pong misa, itanggat panapon, keng All Saints Day. Uli na po nito, so November 1, ngayon November 2, Saturday, first Saturday, adwa po yung misa, 6:30 a.m., Kapampangan, at itanggat panapon 5:30 p.m. English ya po ing Santa Misa. All Souls Day. So, November 1, All Saints Day, parang alantala ding banal. November 2, All Souls Day, pangaditala ding ganaganang kaladwaking purgatorio. Itamo pong Katoliko maniwala taking purgatorio. The Suffering Church
atilo ka rin, ela papumiras king banwa. Nya kailangan deti po, kailangan deti ngaldo sisimbatam ni. Kaibat office holiday o ita palang November 2 ating misa king kakatamong Catholic Cemetery at 8 a.m. Alas 8 po ning abak king Catholic Cemetery, November 2. Paulida po reti, ala pong opisina king November 1 ang pong November 2 at mag-resume ing opisina itang November 3. At Christmas Bazaar, at ilo po keng patio tamo ding magtinda from 6 a.m. up to 9 p.m. hanggang pong October 29 keng Martis. Antimurin po balo tamo dakala pong mesalanta keng Bagyo keng tutuking Domingo at tamong special collection para karing mituran king Bagyo. Itamo po masyado, kailangan itamo po yung sumaw niya isadya tala po rin sa tamo keng tutuking Domingo ating special second collection. Kaibat in fundraising sale at the patio. Ulitan ko po ba yung final blessing, ikayong may karandam, ikayong may yaws, kaila at may karandam kingamano yung Diyos, ikayong yeni ing manyawus, kalupana ing anyang mayawus siya Bartimeo. Ausan tala ding sisimba, ito kitala king Ginoo. Amen. Talakad tamo po para king final blessing. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo At keka antimurin. at bendisyon na kayo ning malugod a Diyos at din kaya kayong pamilya ingig pa ing anak ating Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ne umetan king kapayapan. Salamat, King Diyos.